Shédí tani amo ayala, agío atelem bingum suto, Jisum míngke sune nyongmae, idol turyariye. Legade Shédí tani amongem bisar dope ue melíngmang, idol mosing dope emlamin. Silo Jisu Kristo kíng míngke sine ejar ejare. Tatpona doying kitab appi si Kristan kídarlok míngkeng singunem tatpope attung. Doying kitab angukonlo simrung angukon gampe attung. Doying sim apípe Luk ke doying kitablok lalentung. Ayanam Tiopili, noluke lo ingkona atíe itodi, delok legangem aipakpe ngo atkandung, no takam legangem kenyin dope emla. Kaisar Augustus, Rom roja botte yalumnape idodel, gaina Herod ke Judia lok roja iduem, Shédí teyong kotoki Gabriel me, dena mimem Nazareth lo karik simoto, dena mimede Mary. Pesoma peka Mary, Shédík airuna ayangem no pato, ko gela oko oye, no bík amínem Jisu emye. Depe ilaen, ngom ilo kamang. Dena aide nokkíng aye, delok legape kodem bottelumna Shédíke ue emye, bík amonge nyogikumaye. Delo Mary, bíkke nyanyi, irisinyolok nganga gena Elizabeth me, kangang kolo Judia amolo ento. Elizabeth! Mari! Ome Mari! No mime takam lok geryane. Nok o openam de gerne. Nokke agomem tayename, ngok aki so duna kosi, asela engun kai. Ngok apusok Rutum me yidung. Delokke ngok aisi Shédíke lo bojarupe asedung. Supak sirum takame ngom gerne emye. Nazareth ami takame tatlangka, Kaisar Augusto ke lulík lok Galile lang, Judia lok takamem amín alík sudokupe iye. Takame buluke bukuneku doolung lo amín alík sukupe aido. Mary Joseph kíng Judia lok Bethlehem lo amín alík supem enmín geto. Idola bulu Bethlehem lo dupeko pamang, delokke bulu goru gual kolo pato. Delo among delo, mer kaabomne yuem merem kaabomla dudungem, Shédíke teyong kotokiko lengkan suto, delo Shédíke angune ngunbomto. Siloke longesol, David ke town lo, mopít kupena Ruutumem olento. Mer kaabomne ojing dem kangkolo gíto. Bulu kerayalumpe dena ane delok mopít kupena ogang doyingem pokune. Longe kíni rongem edílo ko delok maksum gaddie atodí, bím Jisu emla mínto. Bím Mari lang Joseph ke kodem, Jerusalem lo Ruutum kíng kumlík kol enboto. Mondi delo denarung amiko, dena aide Kristo me kamangem, simaye emnako kato. Bík amíne Simon. Ruutum, supak nok berang si nok ludampe apíla gíyeku. Ngok amige turnamem kaasuto. Ko sim Ruutum lalentung. nonyi gerdak langka. Edílo bulu Mosi ke ibonam ayonem intodi, bulu Jerusalem lokke Nazareth lo entoku. Jisu ke taging kol tangi duem, Joseph lang Mary, bím gíbong gídílo Jerusalem enboto. Endakkuem Jisum endungku mítuai idol bí enkumang. Bulu bím makolo enlat sutoku. Del longum nana del bím mondir lo, sar kídar lo dumen dope kato. Sikepe ingkina si sekoke uel? Bí Nazareth lokkena. Bím enmendungku mítuai. Bík inam kídare map toika. Bím tanne menga suto. Ue, no kapa sikepe ngolum idune? Nok abulang ngo nom matakolo ankídung. Kapel nolu ngom matadun? Ngo abuke agerlo yepe aidung, dem kenmanea? Del bí bulking Nazareth lo enmen langkul, kenname bojela, Shédíke ayangem kom pato. Tiberias ke taging kolang tango kope roja idodel, Pontius Pilat bí Judea lok governor e, Herod Galil lok rutum pe ido, Annas lang Caiaphas miri rine pe ido. Delo Shédíke agome John Baptist king moruk lo píto, bí Jordan lo pap lokke míla sulangkul baptis lanam doyingem poboto. Pap imapeka, baptis lalangka, Shédí bí nok papem mapye. Miri Isaiah ke kitab lo kape attude? Moruk lo amiko goggodung. Rutum ke bedangem iru langka. Bík enko bedangem ijun langka. Jikongem kekap yin langka. Ditung kídarem tangmap langka. Kerna bedangem mojon toka, tuptan supakuem moluk toka. Del ami takame, Shédík tunamem kaye. Ngol kapel iye? Ei, lubi, ngol kapel iye? Nolu tabio kídar. No ngolum ingkokol imope mídun? Igul toi, ngolu kologi gíyene. Galuk anyiko kane akonem bitoka. Seko kaman. Donam kanade bisulangka. Sare. Ngol kajanang ulne, ngol kape iyen? Lapenamem labo mapeka. Ngol kapeda? Ngol ingkok iyen? Akon lok abal rotkam mapeka. Akon toyol yallik mapeka. Dormang lo míritol. Lubika, noya Kristo? Asilok baptis bidung. Idola melam si ngom botte anako adak. Ngo bík leyuk emte yukbin bamane. Bí nolum dena ailok lang emelok iriye. Bíkkelo amgem lang amyangem mutbin nane kadung. Mutbin pala kumsulo leyeku. Delo dena aide taleng telok peke kesape Jisu king tokto. No ngok ayanam ue, nokke ngo asengdung emla adutko luto. Jisu taging angum duem agerem ilento, dena aidlok busetla Jordan lok lentoku. Delokke moruk amolo aide giboto, delo bí loying appiko domape yeduem uyue, apu ikato. Delo uyude bím pokai. No Shédíke ue mílo, elí sim etípe imotol. Sipe attung, tanie etípe tommang, Shédíke agom lok turdung. Delo uyude bím keron kolo gíbola tani amongem lengkanto. No ngom kumsumílo, sim mirem delokke ralnam atí takam sim nom biye. Dem ngo sékome bipe emla míyedí, bila nana ralnamem ngom bitung. Sipe attung, Shédí petomme kumlangka. Delokke bím petom ibilangka. Delo uyude bím Jerusalem lo mondir mílong tungyong lo saboto. No Shédíke ue mílo sokke yoblet kítoku. Kapilang itome podung, Shédí bí nom mosi dope teyo yameem políkye. Sipete podung, Shédí bí nom teyo yameem mosi moye, bí nom onyem sumomaye. Ngitome podung, nokke Shédíme darkang mapeka. Del bí bík sisangko Nazareth lo atoku. Aidun. Aidun. Sabat longe lo bík iyasupe kumkeng ekum lo gíto. Delo bím Isaiah kitab lok poridope tomlento. Ruutumke aide ngokkelo duudung. Kapeila ngom ngiitomem opan opodope ultung. Bí ngom umnam kídíem melendokupe lang mingmanem kaamodokupe melíktung. Irenam kídíem mopítdokupe, delo Ruutum agí amiem mopítdíem lubipe emla. Bí pojido. Silo si dooying agom si arokai, simrinamem nol tatto. Dooying de arope ikai? Mesia petom min pebisunam sim ipíla dune. Nol kape genyen? Ngiitom lok ponaye, deberoge, miríekom ipítsutol. Emlangkom nolu poye, agí doolulokom itola, Keparnaum lo inamem tannampe. Ngo nolum podung, miruem agí doolul torík sumang. Sok kísa agíem Shédíke tosangnam mopítpena Messiah emla lengkan suto. Jews e bím Messiah emla torík sumang. Bím eraklok elbope ito. Idol milung delok gílen toku. Delokke ensu toku. Galil lok Kapernaum town delo pílík toku. Roman e among takame mebomto, ami kídíe Roman itung irenamlok, mopítpena Messiah legap míítí bomto. Ye podak langka. Rutum ya. Ekunge gelaen, Simon? Aba gemape. Bí sokke endak kunaya. Ngolum pobitola, ngolum pobitola. Ngolum pobitol. Jisu ngolum pobitol. Midum anyiko mondir lo kumsukolo gíto. Bunyi Parisi kolang kajanang ulnakuai. Parisi de dangu sudola kumto. Shédí, ngo kaabona, aimana, delokke ami kísa abír ajon inamang, kajana ulna elok kísa imanam legape yitgedung. Ngo domape nyodung, ngok paanam íying lok atelem bidung, idola kajanang ulnade mingmoe te teyope kaadu sumape daktondol, angkangem kísudola, Shédía, paamna ngom ayatoi. Ngo podung, Parisi demang, kajanang ulna demin Shédíkíng duuyekune. Séko mingkím suyedí bím ame moye. Séko minggíp suyedí bím botte moye. Eríkolo etku sim ningalíkto. Delo nolu lekope esabem kulíktola. Rutum, yorubu sim kungkito. Atírung paamang. No emdu mílo, ngo esab sim kulíkkiye. James! John! James, John, nolu etkungem yuda tola igul toi, menang. Pangmai, ngolu bídubong. De alummang. Abe de alummang. Ruutume ngetton toi. Ngo paapna amiko. Pesomapeka. No ami kunape iyeku. Ngok kíngala ngok agomem tattol, delo no turye. Ruutume padiem matatol, anin duem goktola. Aimane dem mepaklangka, yejina kídí míí mísalok Ruutume matakumílo, bí ayaye, delokke bojepe mesambiye. Nolu asela gíyeku, delo yepue duuyarye. Bí adung, sina si adung katol. Jisu, Jisu, ngok ome atel sim ipi bikui. Sar ayatoi, taging kola tangi petom na ome si sidak, ayasula ngokkeng abitoi. Jairas, ngo anke. Jisu. Nok ome sikai, poil nem bojepe ebin bomma. Pesoma peka, mengke sulangka, bí turyeku. Kamma pela. Bí simang ibdu namina. Ome. Darep tol. Bím dopenam ko bito. Ngo nom podung. Simna ami pomapeka. Melam dem pesikoret legang aiyana Matthew Levi me, bík ager iko yapgolo dudope kato. Kemin getol. Jisu bí dite danpe kumsu kolo gito, delokke yo rubung dem Sedi me kumsuto. Rodem íyingkola anyi luil suna kídídem bí yamríkto. Simon bím Pitor emlangkom ludung. Del Andrew bík bíro. James. Del John. Philip. Del Bartholomew. Del Matthew. Del Thomas. Alphaeus ke o James. Zealot emnam Simon. Del Judas James ke bíro. Delo yallíngna Judas Iscariot. Opana nol gerne, Shédíke amode noluke. Kenona nol gerne, kapila kidaryeku. Kamna nol gerne, kapila ngilyeku. Edílo nolum agla, mepagla iyedí nolu gerne. Tanike o legape nolum aimane emyedí. Delo aselok mirimolangka. Bottena amanem merutung. Buluk bukuete sikepe kaaluna mirem ituai. Íyingkol akke, íyingkol kínít, íyingkol pínyi, íyingkol konang, íying anyi. Depetom ngokke. Depetom emnam de ingkue? Mirem kídí nolu ankíyeku. Nolu asengem patobong. Bí remnam mímanako, tumdunape. Ngilna kídí nolu ankíyeku, nol kaberuyeku. Idgenam nolu kíng pesoname dung. Kapela bukuekom menamiri kídíem inmemto. Tanna kídíem podung. Miruem ayalangka. Nom kangkinem ayalangka. Penem ayalangka. Delo irenem kumbilangka. Nom kemkem lok pinako kaimílo, akonem kom gebisulangka. Nok lukdíem langkam yemílo, galugem kom bisulangka. Nom kona miyongem bilangka. Noluke serangem laemílo, dem kola sukumapeka. Igul langka, amiem imope menamem ilangka. Nolu ayana petomem ayadumílo, kapila manem paen? Ayanem pap genete ayado. Delokke nolu ayana petomem ayamílo, nolu amanem paen? Pap nete dem ido. Bím ukki bamado. Bí kapel bím luposukan? Kabaru mado. Ma, mirum ayatol, bulum ailangka, iyan suyekupe mímapeka. Delo bottepe amanem paye. Kedonna Shédíke ope sanye. Kapela bí atímanem te ayadung. Yasam langka. Kape abue kom yasam dudi? Jisu, mopítoi. Bisar mapeka, nomte bisar maye. Lukang mapeka, delo nomte luka maye. Maap tol, demílo nomte maap ye. Rutum, nok mengkor pe iboi. Bitol, demílo min nomte biyene. Kape biyedí delok kísape note paeku. Mingmane mingmanem gíbo kenmaye. Gíbo mílo anyekai arulo olígye. Kapela akonke amiklok takodem kaadola no agíkem kaasumangkane. Rutum gíboika. Rutum, nom ngol mídung. Nom ola usana ane de gerna runge. Idola Shédíke agomem tanna demin gerne, del igana de. Bím ngo kendomíl mídung. No bí Mesia emla mídunia? Si Parisi si Jisu me dobo tomto. Jisu bí bík ekumlo gíla dokolo dungato. Ko kídíe ala gígela, ngom tanne, gíla, bulu ruldokom aina uwe kíai. Sobing ko gidun? Ngo kenmang. Bí kapé lidun? Bí miripe idua mílo bím mengkena mimasi kapena kodi kenduape. Bí kapena pawem idudi dem kenyai. Ngo sim mimesim kendung Simon. Nolum ngo apiko lubiye. Abal narna ami anyiko kato. Akone lingkopil ngo, akone balipil ngo. Binyikai narke dem bilang kumato, narnam dem map bito. Sekol bím aya aya ene? Lukiko boje ape mamnam de iyepe mídung. No arodung. Mimesim kadon. Ngo nok ekumlo ato, ngok ale legap no asi bimang, bí ngok ale miksilok lang dumurlok titbinto. No ngom mumpuplok torik sumang, idol bí ngok arongem alem mumpup yardung. No ngok dumurlo olip tel nyoling mang, idol bí ngok alem namponalok nyoto. Nom pobidung, bík ayang lengkan namlok kendung pabem bojeko mapto. Sekom anyongko mapto de, anyo yapa yangkandung. Nok pabem map bitoku. Bí kapé lupe sudo. Bí kapé depe luye. Nok mengkenge mopit toku asetol. Jisu bí Shédíke tatpona doyingem lula engoto. Luil suna elang uromlok ipekunam ane kídare te enmin geto. Mary Magdalini emnam, Jona bík milo, Suja bí Herod kíng ager idung. Del Susanna. Idol Herod, Roman lok Galil rutumpe binam bí, John Baptist me patek líkto, kapila bík bírolok mimem lanam dem bí tomang. Kapel, edílo ngolu nain píto dí, delo sima John e ke lendo, de sina de meye lok o atel kuai. Edílo Jisu kato dí, ayang ka pato, bí sima dem medola poto. Yameng gerep tolangku. Sine darep kaku. Jisu bím bíkke anel melík toku. Ingkito, bím, no John ke aye embomnam ami deya. Ma ngolu angu kotoya mílodi. Rutum. Rutum. John ingkídope melíktung. Noya aye emla míbom suname. Ma ngo langu kotoya pía. Kanam tannamem John me polangkuka. Mingmane kadungku, lebene gídungku, ngom mene me ngom ana kídar de gerne. Ngom borep toi. Gordu so dula, supak kadon. Ngo Jisum kapadung. Amli sitna de sitkol gíkai. Amli pitduem ayokone bedalo okai, dem tujem saem to, delokke dem pettange dointo. Abu de lire lo oto, Delo asul sana de sanduk kai lega de asi ail kamang. Abu de tang lo olik kai. Alie tangem sibo suto. Tang de doto. Abu de mone lo olik kai. Sala aye elen kane. Bojepe jename ikai. Rutum. Kapila no milulo agom poem lui sunam lok ludun? Sedike yetalok mepe manam kennamem nokke lo bitung. Abin lo luil sunam lok adung, kae idol kangken mae, taiye idol tatken mae. Sina luil sunam legade. Amli de Sedike agome. Bedalo ona amli de tatna kídare. Idola uyu de ala buluke tannam dem apilok labin toku turnam dem pamadope emla. Lirelo olikna amli de doyingem talla aserupe torik sine. Idola appir kamang. Bulu anyo legape aromine. Edilo ikange adudi, bulu nyokdoku. Tanglo olikna kídar de doyingem tanne. Idola anke mirem delo yenam ase de nyongmodungku. Aye edilote minmang. Aina mol olikna de, seko bulu doyingem tatgap dola dem apilo gegap yarla edudi, bulu aye emangem ralbomdung. Seko kom meruem nyotpala pokom mang, delok kare rumkilo memang, idola bí meke lomino, ami ane angunem kaepe emla medune. Ingkuem lesuk tudi dem lengkan nyiku, delo ingkuem pokom tudi palangkula dem angun lo lalan nyiku. Ansulangka nok tannamem, legade kanem bojepe biye, idola kamanem bík kadung mísinam asing anyongem kom labin nyiku. Sare, nok ane lang bírue luyu e nom dagyadung, bulu nom matadung. Sedike agomem tanna demin ngok ane lang bírue. Del igane. Longe konem Jisu etkulo luil suna kídíem abo sudol poto. Ngolu Siang rotkono kolaju. Dekepe bulu kodungem bí ipkai. Rutung! Rutung! Jisu! Supak ngolu sidak bong! Sipiara piak bom dak, jilum dak, Rutung ngolu migul toi! Ngolu mopedakku. Noluke mengkenge ingkol? Delo bulu Galil Siang rotkonlo duna, Gadara lo yudato. Jisu, kadon no Shédí gua. Ngom ingko kipe mídun. Maaf toika. Ngom mirema. Ingkuel nok amine? Rombam. Ruutum maaf toi. Ngolum nolu biling maika. Ngolum amui. Egek bam. Oh, ralo. Yo! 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 Itum to! Itum to! Delo rombam de lenlangkula, yekbam lo alík kai. Atoku! Sokke gíge toku. No mirino, metoi, dungko sokke gíge toku. Metoi, sokke gíge toku. Nok gíkolong ngo gímín ge. Gímín ge moika. Ekum gílangku. Del Shédík inam polangka. Jisu lang luyil suna kídíe Betsaida lo gítoku. Idol ami kídare kenla gímín geto. Adeng dan delo Pitor lukai. Ruutum, amiem melík toku. Bulukom doolung lo ipko mata sula ipdokupe. Delo donam mata dope. Kapila si motedung. Nolu agíso bulum donam ko bitola. Etí pil ngo kolang, engo anyi petom ko ngol kadung. Shédí no ngoluk gerna Ruutume. Taleng kuposok roje. Tani amongem donamem bine. Sa ire senyoko. Mungkin manamko. Amie ngom séko emdun? Ayoko nom John Baptist emdung. Ayokone Elijah emdung. Idola ayokone kerangke kaluna mirikua emdung. De turdungku. No kapeda? No ngom séko emdun? No Shédíke Messiah. Sim nol ami lubi mapeka. Tani ke kodem topakla ankipe aiye. Bím sidope iye. Idol longum melabem kerebiku. השמים מספרים כבוד אל, ומעשיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע אומר, ולילה ללילה יחווה דעת. Seko ngokkíng gímín geyene? Rutum nokkíng ngo gímín geye. Kerape, gílangkula, erangem kangkípoeku. Algi ngo dula kangkusukuna amide, Shédíke yetalo ager kamang. Ngokkíng gímín gepe míne agem mepaksupe aiye. Krosem lodipe jobom sula gímín gepe aiye. Seko yename mesisupe mídudí bí menyoksuye. Ngok legape seko agem menyoksuyedí yenamem pae. Tani gídangem padol agi aidem menyoksunade ingkoko paen? Seko ngomlang ngokke luilem anyidudí, bímkom tanike ue anyigeku bík angunna aekuem, delokke dena kotoki kelang abukelo. Ngo berok bidung. So Shédíke yetem kama tetengem sipemane kekom kadung. Delo Jisu bí John, Peter, James bulum dítelo sala kumboto. Delo bík kumdungem mingmua angupe ikai. Delokke bík ege angune ila latkai. Menang asak bím ami anyiko luposukai. Mosilang Elija angune ila dagado. No Shédíke míínamem ipíye? No Jerusalem lo siye. Bulu andak kudem Pitor bí Jisume poto. Ruutum, so yenam si airunamko. Ekum angum komoye. Nokkepe. Pitor ke pododem. Mosi kepe. Domuge gyangkapkai. Del Elija kepe. Lulsuna kídíde pesoto. Delo domuglok adutko mankai. Si ngok ullennam agíke ue. Bím minggalangka. Sare, sare, nom ngok uem kadope kumdung. Ayala ayasula igul toi. Bí ngokke ko atele. Luil suna kídíem lukituai. Idokom bulu pangmang. O mingkeng kamana odong kídar. Edítkol nolum yebosula itiboen? Nok odem aboto. Bíng mingmo aikaku. Mingken rumang. Kumnom toi, ngolum John ke ponom nam kísape. Sipe kumlangka. Teyo telok duna ya ya. Nok amine dene. Nok yetape. Teyong amonge kapei dudi amosote depe ilangka. Lodipe ngolum dopenamem bika. Ngoluk pabem no maptoika. Kapekísa ngoluk ajeng genem ngolum maptodi. Ngolum darka penalok gemo mapeka. Idol atimana lokke mopet langka. Kolangka, delo nom biye. Matalangka, delo nolu paye. Pigalangka, nom siya biye. Seko koyedi, bímin biyene. Seko matadudi, bí paye. Pigadandem min eyabem siya biyene. Nolu abupe ina kídare, agíke uem, engo koem tabiko biyedi. Rokpí koem kepkongko biyedi. No aimang idola nok uem aina atí binamem kendung. Dekemílo nok teyong abu bí denait konem edítko biliyaen. Nom sim podung. Nok yenamlo ingkokoi doyin dem mítímapeka. Demangkom amílok gepenamemkom. Kapila turnam de, donamem pemílo botteyadung. Pettangem kangkitol. Bulu arík kamang, kumsung kokom kamang. Idola Sedi bidung. Pettang kídíem pemílo nolu are kayaman. Nolu sekol míítíkolok, turnamem bojemolaen. Dem ansona dem te ilamamílo, abít dem ingkokol míídun. Lili apunem katol, kape sidun. Bulu egeyang summang. Idol Solomon bí bík gaiyalum dolokom buluk kampuem pímang. Sedi bí, nyampoke nyokpak kupana neyang kídíem silo lemodumílo, edítko nolum bí lemolíkpe míídungane. O mingkeng ansona nolu. Mingkengem bottemoika. Nolu tumíkísana kokom mingke suduamílo, sim esing ane sim, agía apílok pula sienglo dulangka emdokom nok lunamem taiye. Pap idope ika darkeng aerung. Idola de germana lo ae. Ko amena konem pap lo olíng mopemílo, bík legape, alí lo elíng ko tolík sula sie lo yoblíng namde aiyai. Teyong amo de kapekísa idun, sikepe idung. Ami de tumí kolo ala bík arík delok kulíkto. Tumí de sisala sinepe ikai. Delo pettange ala aglo akekílíkkai. Bík lunamem ngo aipe tatkenmang. Kapeila no kajanang lanem lang demana kídíem dobosudune. Kimana amie doctorem mímang, idola kinemin mídune. Ngo maninam amiem mílasudope tomkol amang, mepang namem min. Sédíke etam lubokui, akokom kadunia? Pesomapeka merkídía, abu bí teyong amongem bilídung, nolu serangem koinna opanno bilangka, nolu abalem yamangkolo mesisulangka, delo remnamem nyokpe mangko teyong amolo mesilangka. Delo pionekom alamang, takídekom dolamang. Kapila serang dungkol apiete dudung. Ane, nok kinama aikaku. Katola, katola, bí aikaku. Iri sinyo loge, bí aikaku. Kangkitola. Yidung, Ruutume. Sédí nom kabom yepe. Ngolu agér idíe longke ko kadung. Delok longe konno aikupe míne alangka. Idol Sabat lomang. Iruna nolu, nolu goruem lang gadoem Sabat longelo gual lok talen na asití bomania. Sim taging kolang pínyi kope uyue yela mana Abraham ke ome sim. Bím Sabat longelo talen kumaen. Aina sar, turyar nam yenamem padope, ingkoko iperung ayen. Kapel ngom ainem kan. Sékote aimang Sédí petom min, nolu ngitomem kendung. Abu rajon imapeka. Ami penmapeka, nolu menam haki bimapeka. Nok ane abuem menggelangka. Ngok ansolokke sim ngitom takam sim ngo igadung. No supak kom atelko píramdung. Nok serangem kogela opanem bilangka. Del no teyong amol mirem ye. Kai ngok king gímin getol. Ngolu pesi koret ine. Mirem ne. Mirem de Sédíke amolo anam de ilaru manam ko. Mirem amie Sédíke yetalo anam dem penem utsimone, pesi arung lok pesung nam de ipoyang. Sékoi turla ikune? Tanike ila manam dem kom Sédí bí itímang. Édí pak lo píye dí, Sédík amonge. Sédíke amode ngolum kabe sudope amai. Katol ena dune, sina dune, emla sékokom lulamang. Idol Sédíke amode nokkímin dune. No Sédíke olok longe kondem kaduama emla mído modíkom aye, idol no kamae. Kape yarie taleng regokon nokke regokon do laddu dí depe tanike oke longe iyekung. Idola bojeko bí adír poe delokke amie genggo poe. Ayon lok ansona ko labín nam dem pemílo teyonge lang tani amonge nyong nam de ipoyadung. Nolum pobidung bojeko miri lang roja kídí sim kali tuai kapamang. Ingkuem nolu tatduri dem bul tatpamang. Ngol kape ipene? Doyinge kape ludun? Nodem ingkopel pobien? Sédíme ayalangka, apu tabu lok, nok ait lok, nok ralnam lok, del nok pinyo lok, kumriam agi kísape ayalangka. No arodung, sim itol delo no turye. Sékol ngok kumrie? Sipaing epemang? Kape Sijar me? Ami kone Jerusalem lokke Jericho pe endagai. Pione bím lenbomto. Pítkutla mongela sita sima dope meto. Delok miriko ento. Amidem kaato. Kaapala angukon bedanglok engekaku. Delok kísape Lebi kokom ento. Amidem kaapala bíkom angukon danpe engekaku. Idola Samaritan amiko delokrung ento. Amidem kaato, delokke amidem ayang kaapato. Bí amidem kangato, tulang delokke kusereng mollík pala, taridem engkomto. Bí amidem gado teyong kolo jolík pala hotel lo duubola kaasito, longe kondem hotel kaabomnadem baldin murkong anyiko bipala, amiso pillíknam takamem ngok aikuem nom bieku emla luto. Dokaide irenam ami delok legape sok angum arasok séko kumríe? Séko mem iyatode. Nokom depe itol. Ko kídíem ngokkíng amoto bulum itum iyeng mapeka. Sédíke yete dekepe min iyen? Ngo nolum aruem podung. Séko bulu Sédíke yetem ko kísa torík sumai dí kenne komtelo amai, ko kídíem torík sune ngomkom torík sudung. Ngom torík sunade melíknemkom torík sudung. Noluke lo amenade botte alumne. Ei, kape idun, ingkuek idun? Nazareth lo duna Jisu gídak. Jisu! Jisu! David ke ue, ngom yasam toika. Ngom no ingkoko imolidun? Ngo kaalíngkue idung. Kaatolangku. Nok mingkenge mopíttoku. Ngo kaadungku. Ngo kaadungku. Ngo kaadungku. Jisu ke Jerusalem pe endagem, bík gíko regom miyolo mibame kaarík suto. Ami kídíem turnam bedangem lengkanla, delokke Sédíke yeta lagangem luyil dope bulu rogudungai. Bí arope kaalunako. Ruutume ngom mopíttoi. O Ruutum, mopíttoi, mopíttoi. Ruutum me yidung. Bedang aruem lengkantoi Ruutum. Ami kídíe bím Ruutum pelang yebonape torík suto, Jericho delo Zacchaeus emnam kajanang ulnako kadungai. Bí Jisume kaalínge ila esing kolo resato. De kajanang ulne mai. Oi toku Zacchaeus. Siyum ngo nokkíng duuperung míídung. Ngo gekum? Séko bí gekumlo duuliyen? Zacchaeus kapedín Jisum kendon? Tattol, ngo bidung, ngok serang arodem, opanlo. Ngo akonem yattu mílokom, bím ngo doryeku, bojeyape. Ngo arope mímang, kajala ngulune bilas sukunam de ilamaname. Ekum sosi loturname píngkai, lega de bíkom Abraham ke oting oine, tani ke ue nyongne mosing kupa ato. Tattol. Ngolu gídak Jerusalem lo. Tani ko o legangem lubinamem elo apíngye. Bím mipak ami alaglo melíkye. Bím ingilye. Bím anyi mola takil sukaiye. Bím dempala peiye. Idala longum nanalo bí turyeku. Tani ke pap legape bím peiye emla Jisu bí kensudolangkom Jerusalem pe ento. Bík anamem amie ase bomto, delokke bím roje emto. Poilne, no mingke sunem aso emto. Ngo nolum podung bulu aso domílo, elíng kídíekom agíe ulo gogrep suye. Yepulang asenge teyong amolo. Jisu Jerusalem lo pínin yedem, town dem kaapala bí kapto. Kenmílo, noluke longe so yeponam bedangem kenya idola kangkenmang. Nolume longeko noluk mirue, bulu yenyi yeso mola nolum regom iyolok nyorje bomye. Dekepe iko aradelo nolum peiye. Nolang noko kídí. Bulu eling atelo kokom dotem sumamai, kapeila nolu nolum kangadíkuem kensumang. Dena Jerusalem mondir de kumsukuem pemílo pesikoret ikope iyangkai. Pilngo, akke, kinit, pinyi, konang, íying, telkon, telnyi, telung, telpi, telngo, telke, telnit, telpinyi, telnang, beling, bengkon, benyi, bengum, bepi, bengo. Sipatung! Ngok ekum de kumkeng ekum emin, idola nolu pione dungkepe itung. Bí ngok tarodan pe gídak. Itumto, itumto. Sipaingem tomto, sipaingem tomto. Jisume ami kídíe roje emnam legape dhormo delokke politics rutum kídíe opeko aglenkai. Bojeko bím roje emla lunamem ngo kendung. Roje? Pyonggo dogo nalok roje pemino. Bík kísanem kaapa, bulu ala gíla idung. Mitpan sueku. Kamanía, bím gímin gene bojayayang idung. Amie bím erbomdung. Rojape imílo, nom ngo supak ponyordung. Yeponam sim atímadope imílo, ngo nom kangkíye. Aro dupe mídung. Galil ami sim ikísudíe píngkai. Iruna kakot aiyana delokke Parisi kídíem bí ludan tete bomla itoname, Jews míngke sune bojeyangkai. Bík lupangnam kídíe angne te bojeyangkai. Mondir delo opan maengkonem, si anyong oko, sarling anyiko bidope Jisu kato. Boje bilaman? Ngo podung. Opan meng si abidempe mílo bojepe bidung. Kapeila abid si buluke remnam lok lalen la bidung. Idola si opan ane si bík turgenamem bin sudung. Pobi, no dekepe kape lulayen? Seko lumotun? Nom ngo agomko ingkíye. Lubi, John ke baptis binam de Shédíke ma tani kea? Ngolu kape empe? Shédíke lok emmílo, demíl bí John me aro míman emye. Tanike lok emmílo ami kídar si ngolume elingge. Bulu John me mirie emla kendung. Kolok de aton ngolu kenmang. Ngokom ingkona ralnam lok sikesem idudí pobimae. Delo gerep bagan ina amiko katuai. Amiem kaabom dope melíkto. Bí bojeko ekumlo yenyok potoku. Gerep ae ladum sudíku delo, abilem bulukíng melíkto. Bík papanam aliem ladokupe emla. Bulu abil dem mongye pala atí bimape melíktoku. Delo abil konko melíktoku. Arík kayana kídíde, bím tem mongye pala arape melíktoku dakeng. Lengumnape abilko metem líktoku. Bulu demte tari iketto. Delo arík atode kape iyen emla míídola, agí uem melíkto. Bulu bím maniru yepe. Idola edílo bím adope kaatodí bulu lubosuto. Si ato sok ue. Bím penmílo takam si ngolukepe iye. Rutum bojeko lubi. Bím arík delok elpak lentoku, delo bím petto. Arík atode arík kaabomna dem kapepak iyene? Bí ami kídíem petpala arík dem abidem kaabom moeku. Doying sok lubomnam si ingkue? Ekum mona kídílok mepangnam elíde, míyaya lumnam elípe ikaku. Delo olíknam ipilem gattung gaiyung danye. Delokke de akon teyolo olík mílo, bím amínpe iye. Poilne, ngolum poilnam si aropage. No tanike segulok kaala lumang emla ngolu kendung. No Shédíke míídu aruem podung. Lubika, ngoluke Roman rojem kajanang binam de ayonem ipatsudunia? Ansula Rutum, bí nom darkadung. Baldin ko ngom kangkímoi. Sékoke amine lang mingmue so kadun? Caesar! Demílo bitola Caesar me. Atí kídíde Caesar ke. Shédíkem Shédí me bilangka. Dem no kape poyang suyen? Siyeling manam etting dodí gíbong gídíe pínindak kubong. Gíbong gídí donam irung dope Pitor melang John me metosulikto. Ngok adírmang adape, gíbong gídísim nolum dobosuperung emla míídung. Ngo nolum podung. Shédíke yeta legange apíma tetengem ngosim dopo ikumaye. Ngoluke Ruutum nom koidung, takam sokke roje. Esing lok aelen mone. Sim lala nolu tíbosutol. Ngo nolum podung, Shédíke yete angkuma tetengem ngosok alangem tíimaye. Ngoluk Ruutum nom koidung, takam sokke roje. Kedeng lok donam lenmone. Ngok amil sim noluke legape bidung. Ngom mípang sunape ilangka. Bati si noluke legape bidbinam ani dapong iye. Kaatola ngom yallíkpena alage supak so ngom duubosudung. Shédíke irungnam kísape tanike ue siperung aiye, idola bím yallíknade germane. Ngom aya, Ruutum de séko? Ruutum ngo ipeya. Séko medi lurun ingkíto. Bottena de aniang kísa ipaido. Yege bona de berape ipaido. Séko botte ane? Duudola dona dia? Ma oriana dia? Séko duuyala dodudi demin. Idola ngo nolum oriana kísape idung. Ngok adír dolo nolu yemin geto? Ngok abu bí ngom solainanem binam kísape nolum kom ngo dem bilíkye. Ngok dokolo nolu domín tímín gayeku. Nolu ingkolang anyi opínem rojadungke lok solaiyeku. Demílo delo yanna kamang. Simon, Simon, tattol. Uyue nolum Shédíkíng kodung. Amyangem ipansunam kísa nolum ainem lang aimanem ipansuye. Simon, nok míngkenge olen madope ngo kumbito. Ngokkíng ngeba ikum nok bíro kudem edí molangkuka. Ruutum, nokkíng ngo patek lo gímín galidung. Nom sibo supe míru. Ngo podung Peter, no ngom langum ko kenmang emla tapak suma tetengem si yoparoke kongmai. Ngo nolum abal atí gemomape melíkdom píram kíton. Ma, píram mang. Supak séko murkong kadudi bompe aiye. Yoksa kamane lukdorem kopala repe aiye. Ngo pobidung. Doying lo atung, bím imem na kídílo santak sulíkto. Ngok legangem anname supak arodak. Kaatol, oyok anyiko Ruutum. Dalummang. Jisum kape lapak kandon, delok legape Ruutum kídíe dumsuto. Delo ingkolang anyi aralok Judas Iskariot me uyue olupto. Bí Jisume umdope emla ruto. Jisu Jerusalem lokke Olive dítel kumkolo gíto. Ikalo olíng madope nolu kumlangka. Judas Iskariot bí baling angum legape yalíkto, tanike pap legape, bík sige bidie pídak bong emla, Jisu kensula kumsuto. Abue, no míídumílo, adír sim labin bi. Idolangkom, nok bídupe ilangka. Teyong yame kone, bíkkíng lengkan sula edíng moto. Bík ilname iyi kísape ila, dodípe diletto. Nolu kape libdune? Darepto. Ikanglo olíng madope kumsulangka. Judas. No taniku mumpuk loge ya yene? Ruutum, pole yok sok papuya. Bím menang umto. Try kawang. Iri sinyoko. Nolu gíning yoksabomla adung, ngo atímanakua. Ngo lodíke mondilo yebosuto, delo ngom nolu umpe imang. Supak noluke mode pídung. Supak uyuke ralnam kadie. Bím umto. Aipe kaabomto. Sipainge kebange kumlo Jews lokke roje emla imani santo. Sina roja lok galuk gename. Supak kape iyen ngolum lubi. Roja no ngolum mopil layen ya. Ngolum aropakpe mopiyen. Bíkom Jisu kíng yemin gene. Bí ngo kenpete kenmang. Ngo bulum lekop kaato. Nok berang ngo. Akonem ka rusem kape idon. Nokom akone pemai. Idola ngomang. Bíkom Jisu kíng yene de pewe dung. Kapila bíkom Galil amiko. Gíge to, no ingko kodi ludun, ngo kenmang. Jisu ngeba dola Pitor me kanggapto. Delo Rutum ke ponamem bí mípa sutoku. Siyo perok kong mangadape no ngom lengum ko topak sue. Rutum, nok kíng kodung, nok míínampe, nok tolnam ralnam, segulok igul langka. No kídí lok agom ipe sunam mesam bine. No bulum marbom petemang. Delokke petpangmang. No bulum ayala dapong legape supakte atí imang, no mesamto. Seko demton, jingkito. Kalukito, seko nom demyene. Meto. Ngo meto emdung. Bím bane lo aboto. Gíto. Dormo yegene Jisu me tatkípe emla gídum suto. Pobi, no ya Mesia de? Ngo podokom, nolu aro mímaye. Nolum íngkídokom, nolu ngom poyan sumaye. Supak lokke ila tani ke ue Shédíke lagbíkdan no duyeku. No ada mílo, Shédíke ue? Nok ponam de ngo. Seko bím dem ludo peralnam ikune. Imem tatto. Ngolu agísue bík lunam takamem tatsuto. Ngolu bím Pilat kíng gíboye. Gígeboto. Bím Pilat kíng gíboto. Gíto. Bulu bím Pontius Pilat kelo aboto, bí Roman aralok bojerupe amiem pansala irene. Nol ingkokol míídun, supak rokom komsipe. Ngoluk amiem lukup duem bím omtung. Bí mondir lok bojar lo angmin sumoto. Bím kape inge kandon. Bím lukato. Ngo ami sim lukako atí kaparumang. Bí imam nako. Rojem kajanang bima dope bí lubodung. Ngomin Mesia del roje emsudung. Roje? No Jews kídílok roje ya? Nok emnampe. Bí Galil lok ilenna supak so adungku. Galili lo? Bí Galili amikua. Dem idumílo, bím Herod me kamoe. Bí supak Jerusalem si dungada. Herod kíng gíboto. No agem kape emsudun? Luil suna emnam de seko bulu? No iyo didung emla ngo bojeko tatpadung. Akongom lengkan kito. Rutum. Bí takame matímape ibodung. Bí agem roje emsudung. Si ami sia. Roje? Ngok Rutume. Bím dem ngeto. Bím Pilat gímelík toku. Sibík gorange. Ami si, sipe korung atí agér imang. Ngo bím demnge moye, delo melík yeku. Solo gídí solo, no depekom ngolum amiko melen biku perung aiye. Melen bikui. Barabas me. Barabas! Bím gíge botoku. Barabas me bi. Bím pansato! Pansato bím! No, no, demto bím. Pilan nangko katoyadung. Bí Jisu. Kape bím inge dude? Ato, bím isayamin. Bí atí imang. Bím sorepto. Bulu jeron jeronla Jisume pansadope emla goktíte teto. Pilat bí Jisume peddope luto. Ebí nebon ibola, ami pedla ina buluk matanam Barabas me melentoku, Jisume pansadope amilo bilíkto. Elo! Ngeto! Elo! Gígeto! Bíkkelokke moteto! Ngeto! Gíto! Elo! Gígeto! Holo! Gítoku! No delokke gígeto! Ngok luem gíla! Kerep! Kerepto! No? No ka amín ingkue? Sirin lok Simon, sir. Solo ato. Taridam takkinto. No sim joto. Gítola. Hello. Hello? Melíkto. Bedagem mebito. Hello! Melampe! Ngetketo! Ruutum dok legam ngol kapdung, sim títol, títol. Títol Ruutum. Jerusalem ane kídía, ngom kapbom mala, noluke la ngome o legape kaptol. Esinga yaidungem sikene imílo, si sanyekuem kapeyen. Sedi igurye. Nom ngolu kumbiye. Gíto! Sope! Menang! Menape! Menayape! No gíto! Dem menayape gíyarto! Gíto! Menape! Supak gíto! Gíto! Supak no gígeto! Gítola! So imin geto. Tureto krosem. Pakidem pelíkto. Anem meluto. Bulum maaf langka. Ingkuem idudi bulu kenmang. Bí amie mopín nakuai, age mopísumo kíto. No mise amil ipit sula cross lok oi tolangku. Nok irisinyoko ngolum lengkan bi. Deddína ditak kerape, Shédíke mirilok, polu por agome apíng nape, Jisume piona annyi pensamlo pansato. Siyege siye mumna gemangko. So, gemoto, ma, betpan ma, ngo poboye. Ikisula jo. Kemeli ikisulai. Ha, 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 kaju, kaju, ha, kaju, ha. Ngoi kumto. Wa, no gerdo no, no sinikin la pato, supak kapinayen. Si Jews kídílok roje emla, bík tukkute ola atpala tamto. Jews roje mílo, agím mopít sukito. De, no, Messiah man. Ipit sutol del ngolum te. Sedim pesuman, bíkom nok panam pakpe patung, bí atí imemang. Ngom mípasul Jisu, nok rojape ila aikum. Ngo pebisudung. Si luai tayong amolo duye. Ngokeng. Longe radalok ila baji angum lope takamem kamo ibomkai. Mondir lok egekom rada paglok betpan sukai. Ya, ya. Noga laglo. Malik sudung. Ngogai dem. Sipaing rutum de dem kapala, Shédíme itgela sikepe luto. Shédíme itgerung. Aropakpe dena mikuai. Arimathea lok Joseph, Jisum pennamem dormo milum aralok, tolíngmana, dena amide, Pontius Pilat king kumsudí longe donyie, uamangedape Jisuke amilem yue emla kolento. Ngolum mablangka, Rutum ke simangem mamin gedung. Ngoi gulie, menape, Sabbath e pedak bong. Dewe rokomope buluke atí nampona irunamem bomala agodelo ato. Elídem agolok lopak pape kato, aralo aname, Rutum Jisu ke amile kaimang. Turnem sinalo kape matadun, bí so duimang, bí gerep kaku, tani ke uem, papna ami alaglo melígye, delo pansaye, delokke longum nanem gerep yeku, emla bík Galil lo yedungem, ponam agomem mípa sutolangku. Tattol, elíngem lopaktung. Ngol kangato. Ngoluke Rutum ke amile kamang. Kape? Ngoluk Rutum ke amile kaiman? Del ami anyiko kato. Punna rungeke. Donyi kísa. Ngolum poto. Turnem sina radalo kapel matadun. De arue. Arue min. Arue min. Ngolu kato, age kangkisutol, agu arukdung, Rutum kaimang. Pitor, no arope mítola. Jisu luil suna anyilo lengkan suto, delo bínyi asenge ila alat sutoku. Arope, Rutum bí gerep kaku, Simon me lengkan sutoku. Ngolu bím kangken mato. Bedamalo. Bík roti penduem kangken toku. Emaus lo gínam dem míngken mang. Mípodak langka. Nolu kape míngasudun? Kape noluk ape míne míngodune? Kaatol, ngok ale alagem. Kaatol lasi ngosumin ukkímíl ankenye. Aide adin along kamang idola ngo kadung. Sike simin ngok nolum yebosudo delo pobinam atí kídíe. Mosi ke ayon kaaluna miri annam delokke miri lunggulo ngok legangem annam si ipíngkai. Sikepe attung. Mesia adír geye. Longum nanem sikolokke gerebyeku. Pík aminlok, mílat sukunameme pap mamnam doyingem amo takamlo pogolangka. Jerusalem lok ilenna. Nolu tabuso kakisue. Ngo agísue yaike pebisunamem bombidung. Jerusalem lo duyalangka. Edílope teyolok ralname pímaedi. Rutum nolum kaabomyepe. Teyongke lang amo sok takam powerem ngom bitung. Delok legape amo takam lo gíla poil langka. Abu, Oke lang Dena Aitke amin lok baptis bilangka. Nolum lulíngnam takamem igedope bulum poil langka. Delo kaatola, yein longe lope, duyar menye. Amen. Rutum Jisuke amilem meko agode arukkai. Bím pansala irongem longumnanem bí sikoloke gerep kaku. Bí turkaku, nokkíng bí alidung. Jisu agíe luto. Ngomi no gerep kuname lang turname. Séko ngom míngke suyedí bí sidokom turyeku. Jisu gerep rongkue, jarni ditakko ikabong, idol silolope bí ralyang yalum napelang, nomya yalum nape idung. Kerangke lukum suna kídíe, Rutumne, kennarunge, scientiste, polu porne, dormo legang kenne, ado delokke nyokdoku. Silolokom Jisu turdung, bí turkína ami takam lokke angusunakuai. Bím oname angusuto, miloken kemana marikíng otoem Bible e pobidung. Bík yename angusuto, bík yenamem tani segupe yemang emla lengkanto, bí dela pap imape, ami takamem botteyape irisunyuem idungai. Bík doyinge angusuto, bím mopít kuna Rutumpe toríksunem, ayang, map, delokke anu yenamem bidung. Bík doying gíkol anu yename, míínam suname, delokke anu yebomname lendung. Bím cross lo pansanam dekom angusutuai, jarni ditak kerape, taleng kupo sok Shédí bík o atel Jisu Kristome, ami takam pap legape sigemoto, bí nokkepe sigekai. Bík gerep kunam de anguruto, sirongem longumnanem gerep kunam si míngken numanamko. Bím onam, bík yenam, bík sinam, delokke gerep kunam, tabung si, bí Shédíke ue, tani takamem mopít kune emla lusunamem aromodung. Si Jisu si silokom turdung. Bí nok yenamlo ala pabem map lidung. Delokke aina yenamem yeladope ralnam bilidung. Bík agomem tattol. Adírna kídí nolu ngokkíng atola, nolum apemoi. Ngomi no bedange arue lang yename, ngokkelok amape abukelo sékokom alamang. Bible e podung, pap ila takame Shédíke lokke motengkai. Sikepekom podung, pap are sinamde. Idol Shédíke amande Kristoke lok turyarnam yename. Jisuk sikolok nok pap ajengem dorbito. Supak bong nok yenamlo ape emla bí dakdung. Kaatola, ayablo dakla ngo pigadung. Séko ngok agomem talla ayabem siyayedí ngo bíkkíng ai. Bík ayang mapnamem, turyarnam yenamem pape, bím nok pap legape sigebidope, Shédíke melíngname emla, míngkelok toríksula, yenamlo nokkíng adope tomtol. Si nok apílok mííname mílo, míngkeng kumnam sim kummílo, Kristo nok yenamlo aye. Sipe kumlado, ngo lugebiye. Ruutum Jisu nom ngo míídung, ngok paap legape cross lo sibinamem yiddung. Mopít kuna Ruutumpe torík supe emla ngok apí ayabem siyabidung. Ngok yenamem nok míídupe yedope imotoika. Amen. Si nok apílong míínamem mílo, no ingkol duududí deluai kumtol. Ngo kumgeye, kummín langka. Ngo gompe atelpe kumye. Ruutum Jisu, ngo nom míídung. Ngok paap legape cross lo sibinamem yiddung. Ngok apí ayabem siyabidung. Nom mopínna Ruutumpe torík sudung. Ngok yenam sim yebotoi. Nok míídulok yena amipe ngom imoi. Amen. Supak Jisume nok yenamlo adope míngkelok kumto. Bí nokkíng angkai emla berok ladung. Kapila dem bí agíe kerape pebisutung. Nok paapem maapto, delokke Shédíke turyarnam yenamem paato emla berok toka. Jisuke pebisunam apína yenamem yelídu mílo, bíkkíng lodíke kumsulok luposula, nom kape yemope míídudí, Bible lok malen langka. Bíkkíng míngke sunalo yemín gelangka. Mélam yalumpe, bík pebisunamem mípa sulangka. Ngo nolum edílokom mepangmai, tani gída sok yein lope, nolukíng duumín yariye.